Sounkohwa, kasalehda dahme wiawihda, dahme kak wiawi. Mwohn ehu sounsawas koaros, sasuweden me kapaiada sasi kaudokla. Kaudok kan, mie kaisine. Niari 1995. Mie pwong ial sowesasal, Rahn Kauno 47, sarawi 9 me 20, sarawi 25 me 60. Audepen wih me pahn wad. Kaunta de kawar, sepin wahnpoaron de pwukat me leldo, kaidehn kawar. Oh kaunta sepin sounkohwa me leldo, kaidehn kawar. 25 mehn kaunta, Lini John, kawar Roslyn Meyer. Youth, sapwellimen youth mehn kaunta, kawar Wahnpoaron Sounaseng Soh. Sunday school, kaunta Simako Ori, mehn apwalih Kimet, Eileen Cornelius, Katrina Johnson. Primary, Shirley James, Simako Ori. Junior, Nicholas Staples, Intermediate, Martin Nakula. Program en kaudokla, kaunta Wahnpoaron Sounpadahk Nick Staples, kapakap en pastor Wahnpoaron Bruce Robert, padahk ong ma Wahnpoaron Sounaseng Soh, kapakap en meirong Sounpadahk Roger Robert, kapakap en kapai, Senior Pastor Wahnpoaron Roger Robert. Sounkohwa mehn pwukat en kaudokla, pwukoahkin kapakap en soun kaudok, Sounkohwa Penelaya, kasalehiong Darwin, mehn pwukoahkin kamadipw sarawi, Sounkohwa Livingston Aya, Sounkohwa Walter Albert, Sounkohwa Julie Johnson, Sounkohwa Paul Wilson. Towe en tohtohn kaudok ong Sunday School de 27, de kaudokla de 27. Pakair siluh me mie, keieu ong 25 mihting en wiawi mwurin kaudok. Keriau, ie lamalam en wiawi Iesus. Last, kamadipw sarawi en wiawi Iesus.